Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсемпе сире эпӗ Татьяна Раевская паллаштаратӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти икӗ больницӑна пӗрлештересшӗн. Кун пирки халӑх итлевӗнче калаҫрӗҫ. Асфальт тӑрӑх йӗлтӗрпе тӗп хулари ҫӗнӗ ҫулсене йӗлтӗрҫӗсем хаклаҫҫӗ. Ӑҫта пурӑнаҫҫӗ, мӗн ҫитереҫҫӗ депутатсем ача-пӑча лагерӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Налук тӳлес йӗркене улшӑнусем кӗртмелле Патшалӑх Канашӗн паянхи сессийӗнче ку чи тавлашуллӑ ыйту пулчӗ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа парать. Налук кодексӗпе килӗшӳллӗн куҫман пурлӑхшӑн кадастр хакне пӑхса хырҫӑ тӳлемелле. Документ 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче вӑя кӗмелле. Ҫӗнӗ йӗрке административлӑ, суту-илӳ центрӗсене, пин тӑваткал метртан пӗчӗкрех пурӑнмалли мар ҫуртсене пырса тивмест. Пирвайхи кӑтартусем тӑрӑх республикӑри виҫҫӗре яхӑн объект хуҫисен ҫӗнӗлӗхпе килӗшӳллӗн налук тӳлеме тивӗ. Чӑваш Енӗн финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн 50 миллион тенкӗ яхӑн инвестици илӗртсе ӗҫлекен организацисен пурлӑхшӑн тӳлемелли налук ҫӑмӑллӑхӗ пулмалла. Вӑл 50 процентпа танлашмалла. Кунашкал йӗркепе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чылай регионта ӗҫлеҫҫӗ те ӗнтӗ. Депутатсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗх хӑш-пӗр усламҫӑна килӗшмӗ. Ҫавӑнпа та налук тӳлессине малтанхи йӗркепех хӑвармалла. Саккун проектне пӗрремӗш вулавра йышӑнчӗҫ. Халӗ документа паянхи сӗнӳсене шута илсе улшӑнусем кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов. Ҫулне пӑхмасӑр ӑста специалистсем Чӑваш Енри хӗрсемпе каччӑсем Краснодар тӑрӑхӗнче иртнӗ ҫамрӑк профессионалсен наци чемпионатӗнчен таврӑнчӗҫ. Тӗрлӗ номинацире вӗсем ултӑ награда тивӗҫнӗ. Пуҫаруллӑ яш-кӗрӗмпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӑваш Енри вӗренӳ учрежденисенче пӗлӳ пухакансем виҫӗ медаль тата виҫӗ ятарлӑ парне ҫӗнсе илнӗ. Ҫамрӑксем 24 ҫӗршыври 1300 чи лайӑх специалист йышне кӗнӗ. Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче вӗренекен Иван Тиманов кӑмака ӑсталама пӗлет. Ӑмӑртура пӗрремӗш хут ирттернӗ тупӑшура пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ каччӑ. Экономикӑпа технологи колледжӗнче ӑс пухакан Анжелика Углева поварсемпе ӑмӑртса иккӗмӗш пулнӑ. Электромеханика колледжӗн студенчӗ Виктор Никитчук вара электротехника енӗпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗнчи плитка хуракан Анастасия Иванова пысӑк ӑсталӑх кӑтартнӑ. Апат технологийӗпе коммерци техникумӗнчи чи лайӑх кондитерсен шутне Евгений Краснов кӗнӗ. Тата экономикӑпа технологи колледжӗнчи ҫӑкӑр пӗҫерессипе Полина Николаева палӑрнӑ. Ҫамрӑксем республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренсе ӑсталӑха пухмалли майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене лайӑх кӑтартусемшӗн тав турӗ. Пурнӑҫра куллен кирлӗ профессире тӑрӑшакан специалист нихӑҫан та ӗҫсӗр лармасса палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнӗ май шкул ачисен пысӑк йышӗ кану лагерӗсене васкать. Пӗрремӗш смена пуҫланнӑ ӗнтӗ. Кану лагерӗсенче ачасем валли мӗнле условисем туса панине кун йӗркипе тата апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗпе паян Шупашкарти депутатсем паллашрӗҫ. Ҫула тухнисем малтан «Волна» кану лагерӗнче пулчӗҫ. Кунта ҫӑвӑнмалли ҫӗнӗ пӳлӗмсем тунӑ. Хӑтлӑ та таса канмалли, апатланмалли вырӑнсем те кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Кунне пилӗк хут апат ҫитерекен лагерьте пурӑнакан шӑпӑрлансем яланах тутӑ пулӗҫ. Ачасен савӑк кӑмӑл-туйӑмӗшӗн вашаттисем яваплӑ. Волна лагерьте вӗсене питӗ тимлӗ суйланӑ. Кашнине ачасемпе ӗҫлеме пӗлнине шута илсе йышӑннӑ. Малалла Шупашкар депутачӗсен комиссийӗ Бригантина кану лагерьне ҫул тытрӗ. Нумай пулмасть кунта шывра инфекци тупнине палӑртнӑччӗ. Ун хыҫҫӑн шыв пӑрӑхӗсене тасатса дезинфекци тунӑ. Черетлӗ анализ хыҫҫӑн ҫеҫ лагере ачасене йышӑнма ирӗк панӑ. Пурпӗрех кашни кун тенӗ пекех шыва тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Кӑҫал Бригантина лагерьти корпуссене юсанӑ, пӳлӗмӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Кашни лапамра пулса курнӑ депутатсем уйрӑмах профильлӗ сменӑсем пулни паха терӗҫ. Кунта ачасене акӑлчан чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Ку тӗллевпе педагогика университетӗнчи ют чӗлхе факультетӗнче вӗренекен студентсене явӑҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне ҫуллахи вӑхӑтра ачасем ташӑ, сцена, ӳнер ӑсталӑхне алла илме пултарӗҫ. Шӑпӑрлансене патриотла воспитани парас енӗпе тӑрӑшакансене те явӑҫтарнӑ кӑҫал. Пӗтӗмӗшле лару-тӑрупа кӑмӑллӑ юлнӑ депутатсем ҫакнашкал кану лагерӗсем ачасене вӑхӑта савӑк ирттерме ҫеҫ мар, пӗрремӗш пулӑшу пама та, пултарулӑха аталантарма та, спортпа туслӑ пулма та пулӑшаҫҫӗ терӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Чӑваш Республикинчи профессиллӗ пултарулӑх ушкӑнӗсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме грантсем уйӑраҫҫӗ. Кашнин виҫи 2 миллион та 800 пин тенкӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн хушӑвӗпе кӑҫал гранта тивӗҫнӗ проектсене ҫирӗплетрӗ. Грантсене музыкӑпа театр, хореографи, музей, халӑх пултарулӑхӗ енӗпе хатӗрленӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме параҫҫӗ. Пӗрне Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне «Отелло» спектакле лартма уйӑрӗҫ. Ертӳҫи Сергей Кис пулӗ. Гранта тивӗҫнӗ тепӗр проект «Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ». Кунта «Асамлӑ вӑй» проект хатӗрленӗ. Конкурса ҫӗнтернӗ тепӗр ӗҫ Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ячӗллӗ Шуршӑлти мемориал комплексӗ. Унта ӗҫлекенсем куҫса ҫӳрекен космонавтика музейне тума палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти сиплев учрежденийӗсене пӗрлештересшӗн. Мӗнле улшӑнусем патне илсе ҫитерӗ пуҫару, хӑш больницӑсене пырса тивӗ ҫакӑ ыйтусене Калинин район администрацийӗнче иртнӗ халӑх итлевӗнче уҫӑмлатрӗҫ. Хальхинче улшӑнусем Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ 7-мӗш больницӑпа трактор тӑвакансен урамӗнчи пӗрремӗш клиника больницине пырса тивме пултарӗҫ. Тӗпрен илсен больницӑсене пӗрлештерни нимӗнле пысӑк улшӑнусем патне те илсе ҫитермӗ. Ӗҫ вырӑнӗсем сыхланса юлӗҫ, сиплев учрежденисенчен нихӑшӗ те хупӑнмӗ. Калӑпӑр, Калинин районӗнче вырнаҫнӑ 7-мӗш больницӑна 58 ҫул каяллах хӑпартнӑ. Паян вӑл ку тӑрӑхра пурӑнакан 48 000 ҫынна пулӑшу парать. Сиплев учрежденийӗсене пӗрлештерсен кунти халӑх ҫӑмӑллӑнах пӗрремӗш хула клиника больницине кайса компьютер томографине тума та, ультрасасӑ диагностикине ирттерме те, рентген тума та пултарӗ. Поликлиникӑсене хӑҫан пӗрлештересси хальлӗхе татса пама ир-ха. Халӑх итлевӗнче ыйтӑва тишкернӗ хыҫҫӑн ӑна республикӑри общество палати тепӗр хут пӑхса тухӗ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗ наркотик саракан ушкӑна тытса чарнӑ. Раҫҫейри тата Кӑнтӑр Кавказ енчи наркоусламҫӑсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ Чулхуларан Чӑваш Ене наркӑмӑш турттарнӑ. Преступниксене пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнчех тытса чарнӑ, вӗсенчен 50 грамм гашиш туртса илнӗ. Хӑрушсӑрлӑх службин следстви уйрӑмӗ ҫак ӗҫ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче Шупашкарти Ленин район сучӗ икӗ арҫынна айӑплӑ тесе йышӑннӑ. Вӗсенчен пӗрне ҫулталӑк ҫурӑна юсанмалли колонине ӑсатнӑ, теприне 3 ҫул условлӑ майпа айӑпланӑ. Мускав район сучӗн йышӑнӑвӗпе преступниксен эшкерӗн пуҫлӑхне 5 ҫул та 5 уйӑхлӑха ирӗкрен хӑтармалла тунӑ. Приговор хальлӗхе вӑя кӗмен-ха. Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем федераци программипе килӗшӳллӗн Шупашкар урамӗсенчи ҫулсене сараҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрне Дзержинский ячӗллӗ урамри асфальт ҫула тӗпрен хырса илнӗ, ҫӗнӗрен ҫул сарса пӗтернӗ. Ун пахалӑхне тӗрӗслеме вара спортсменсем те пулӑшнӑ. Ырӑ ятпа ӗмӗр асӑнмалӑх ҫулсем сараҫҫӗ Шупашкарта. Тикӗс те анлӑ асфальт ҫулсене ятарлӑ лаборатори кӑна тӗрӗслемест халӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ӑсталӑхне роллерсемпе туптакан йӗлтӗрҫӗсен шухӑшне те шута илеҫҫӗ. Дорога ровная, хорошая. Ҫулсем яка питӗ лайӑх. Анчах та ку ҫулсем пире валли мар, автомашинӑсем валли паллах. Йӗлтӗрҫӗсен кустӑрмисем пӗчӗк. Кун пек чух пысӑках мар шӑтӑк-путӑк та такӑнтарать. Ӳкекенсем пулмарӗҫ, хӑвӑртлӑх чакармалӑх сӑлтав тупмарӗҫ. Тӗрӗслев витӗр тухнӑ ҫула хута яма юрать. У нас сейчас 4 степени контроля. Тӑватӑ енчен тӑватӑ тӗслӗ сӑнаҫҫӗ пирӗн ӗҫе. Заказчиксем, Росконтроль, халӑх тата акӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн сӗнӗвӗпе спортсменсем. Халӑх йӗркеленӗ комиссире 19 ҫын. Ҫул-йӗре пуҫласа вӗҫне ҫитеричченех тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ вӗсем. Асӑрханӑ кӑлтӑксене тишкерсе тӗрлӗрен ҫыхӑну мелӗпе, ҫав шутра телефонпа ӳкерсе илсе те хула администрацине ҫитереҫҫӗ. Ҫакӑ вара ҫитменлӗхсене ҫийӗнчех тӳрлетме шанчӑк парать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансен профессийӗ яланах сумлӑ вырӑнта. Тухтӑрсем эмелпе сипленисӗр пуҫне ҫынна хумхантаракан ыйтусене ӑша хывса, сӗнӳсем парса ҫынсене ӑнланма, лӑплантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Элӗкри тӗп сыватмӑшра тӑрӑшакан Василиса Архипова. Хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫланӑран халӑх та ун патне пыма тӑрӑшать. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Ҫак профессие Василиса Архипова ахальтен суйласа илмен. Мӗн пӗчӗкрен ҫынсене пулӑшасси ман тӗллев тесе шутланӑ эпӗ, тет хӗрарӑм. Канашри медицина училищинче тухтӑр профессие алла илсен Василиса Архипова Шупашкарта медицина сестринче тимленӗ. Ҫав вӑхӑтра Геннадий Архиповпа паллашнӑ. Туслӑ та тӗреклӗ ҫемье ҫавӑрнӑ. Хамӑн ӗнтӗ лайӑх специалист пулас тесех тӗллев лартрӑм. Ҫавӑнпа та тӑрӑшса вӗренсе хӗрлӗ диплом илме май пулчӗ. Медицина факультетне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн малтан мана Ҫӗмӗрле хулине распределенипе ячӗҫ. Унта интернатурӑра ӗҫленӗ хыҫҫӑн Ҫӗмӗрле район больницинче ача-пӑча ҫураттаракан уйрӑмра. Врач-педиатр пулса ӗҫлерӗм. Кунта 3 ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн мӑшӑрне Элӗке ӗҫлеме куҫарнӑ май ҫемьен ҫӗнӗ вырӑнта тӗпленмелле пулса тухнӑ. Василиса Архипова Элӗкри сыватмӑшра ӗҫлеме пуҫлать. Ача-пӑча тухтӑрӗнчен пуҫласа поликлиника ертӳҫине ӳссе ҫитнӗскер 25 ҫул кунта вӑй хурать. Больницӑра кӑна мар, пӗтӗм кун-ҫулӗпе сывӑ пурнӑҫ тӗслӗхӗ кӑтартать вӑл. Спортпа туслӑскер чупма, йӗлтӗрпе тата конькипе ярӑнма кӑмӑллать. Шкулта фото ӳкерме вӗреннӗскер ӑсталӑха малалла аталантарса сыватмӑшра хӑйӗн ӳкерчӗкӗсен куравне йӗркелет. Элӗкри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи пулнӑ май район пурнӑҫӗнче те хастар хутшӑнать. Ну, Василиса Владимировна вӑл питӗ кӑмӑллӑ хӗрарӑм. Вӑл любой мероприятинче, хоть спортивный мероприятинче, хоть культурный, любой культурный мероприятисенче яланах пӗрремӗш шайра пулса, нихҫан та вӑл эпир унтан яланах тӗлӗнеттӗмӗрччӗ, мӗнле ун энерги ҫитет тесе шутлаттӑмӑрччӗ. Вӑл яланах пӗрремӗш хӑйне ертсе пырса, хӑйӗн хыҫҫӑн пурне те ертсе пыма тӑрӑшса пырса. Тӑрӑшулӑхпа хастарлӑха яланах пысӑк хак параҫҫӗ. 2012-мӗш ҫулта Василиса Архипова Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. Республикӑра иртекен чи лайӑх хӗрарӑм ертӳҫӗ конкурсра малти вырӑн йышӑннӑ. Мӑшӑрӗпе 30 ҫула яхӑн кун кунлакансем хӗрпе ывӑл ура ҫине тӑратнӑ, тивӗҫлӗ воспитани парса пӗлекен ҫулпа уттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Чӑваш чӗлхине, культурине, йӑли-йӗркине аталантарас тесен мӗнле ӗҫсем туса ирттермелле? Регионсенче чӑвашсен культура автономийӗсем еплерех ӗҫлеҫҫӗ? Ку тата ытти ыйтусене Иркутскри Молчаново-Сибирский ячӗллӗ патшалӑх тӗпчев вулавӑшӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Аякри йӑхташӑмӑрсем патӗнчен пирӗн корреспондентсем пӗлтереҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле 11 регионтан ҫитнӗ чӑвашсем хутшӑнчӗҫ. Культурӑна аталантарас тӗлӗшпе патшалӑх еплерех витӗм кӳнине Иркутск облаҫӗн кӗпӗрнатор управленийӗн ертӳҫи Ольга Куриленкова каласа пачӗ. Влаҫ тытӑмӗ культура шайне аталантарма май туса памаллине пӗлтерчӗ. Чӑваш Республикин культура, национальноҫ тата архив ӗҫӗсен министрӗ Константин Яковлев Иркутск облаҫӗпе алӑ пусса килӗшӳ тунин пӗлтерӗшне палӑртрӗ. Чӑваш Енри культура аталанӑвӗ пирки тата ума лартнӑ тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Ямало-Ненецк округӗнчи Муравленко хулинчи Чӑваш наципе культура автономийӗн ертӳҫи Анатолий Ефремов регионсем юлашки вӑхӑтра пӗрле пуҫтарӑнса чӑвашлӑхшӑн ырӑ ӗҫсем тунине каларӗ. Питӗ пан савӑнтарать, что пан халӑх, чӑваш халӑхӗ именно пуҫтарнӑ ҫак Иркутская облаҫра пирӗн чӑвашсем пӗтӗм тӗнчерех саланса, халь вара вӑхӑт ҫитнӗ пӗтӗмпе пухӑнмалла пӗр вырӑна. Ҫав пухӑнӑве эпир савӑнатпӑр. Ҫак ҫӗре килсе ҫакӑнта заседание круглый стол ирттернӗ ӗнтӗ, ҫавра сӗтел ирттернӗ сӑмахсара калас килсен савӑнатпӑр ҫак савӑнлӑхпа, ҫак пӗтӗм халӑха, чӑваш халӑхне калас тетпӗр ӗнтӗ. Савӑнмалла пирӗн, пурӑнмалла, малалла утмалла и хамӑрӑн чӗлхене, хамӑрӑн культура, хамӑрӑн халӑха кӑтартса пымалла малаллинче ҫак Россия тӑрӑхӗнче веҫ. Ҫак уйласа пӑхсан та тепӗр пухӑннӑ Ямалтан пуҫласа Иркутскинчен, Крымран, Мурмански чӑвашсем веҫ пухӑнса, ну, уже европейский часть чӑвашсене калама пӗтӗм пухӑнса ҫакӑнта ирттеретпӗр ҫаврака сӗтел савӑнмалла. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов конференцие чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем пуҫтарӑнни пытармарӗ. Ҫамрӑксене ытларах хутӑштармалли ҫинче те чарӑнчӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр чӑваш культурине аталантарма ҫӑмӑлах маррине пытармарӗ. Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Валерий Клементьев вара палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫласа пынине каларӗ. Кунта пӗрремӗш каласа хурас килет, тав сӑмахӗ республика Пуҫлӑхне те, Михаил Васильевич Игнатьева та. Юлашки ҫулсенче куратпӑр, хаҫатсенче те вулатпӑр, Чӑваш наци конгресне айкӑра хӑвармасть эпир. Алтайра та пулнӑ, Крымра та пулнӑ, нумаях пулмасть Мурманск ҫӗрӗ ҫинче пултӑмӑр эпир. Пире паллах савӑнтарать, пире илтеҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Апла пулсан ӗҫлеме те вӑй-хӑват пирӗн ӳссе пырать. Ҫӗр тухрӑмӑр ҫул ҫӳреве икӗ автобуспа, икӗ машинӑпа тухрӑмӑр. Пушкӑртра пултӑмӑр, Тюменьре пултӑмӑр, Красноярскинче пултӑмӑр ӗнтӗ, Ташет районӗнче пултӑмӑр. Эпир ахальтен кӑна ҫӳремен унта, пирӗн халӑхпа паллашмалла пулнӑ, тепӗр хут тӗл пулса калаҫмалла, итлемелле пулнӑ, мӗнле пурӑнаҫҫӗ вӗсене, вӗсем мӗн пӑшӑрхантарать вӗсене. Чӑваш чӗлхипе культурине аталантарас ӗҫре тӑван чӗлхепе калаҫакан телевидени витӗмӗ пысӑк. Ҫак кунсенче Ҫӗпӗрте пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем патне ырӑ хыпар ҫитерчӗҫ. Орион телекарта енӗпе Чӑваш Ен наци телевидени курма пултараҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, Канашлура наци телевиденийӗ пирки йӑхташӑмӑрсене каласа патӑмӑр. Ҫӗпӗр тӑрӑхӗнче чӑваш чӗлхипе культурине сыхласа хӑварас тесе Иркутск облаҫӗнчи Зима районӗнчи Масляногорск ялӗнчи вырсарни шкул ертсе пыракан Надежда Федикова та тӑрӑшать. Шупашкара кайса килнӗ 14-мӗш ҫулта эп пулнӑ. И истоки чувашского народа переводочная деятельность. Ҫавӑн пек вырӑсла каламалла пулать. Чӑвашла каламарӑм. Ачасемпе пӗр раз пӗр хут эрнере ӗҫлетпӗр. Тата тӗрлӗ ытти ҫивӗч ыйтусем сӳтсе яврӗҫ канашлура. Паллах, пурте вӗсем чӑваш культурине сыхласа хӑварассипе, чӑвашлӑха аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Ятарлӑ репортажа Зоя Яковлева, Ирина Лампасова, Алексей Иванов хатӗрленӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.